Korekto. I Aruba su pilar ekonómiko ta turismo. Hopi turista ku ta bishitá nos isla no por keda sin eksperensiá e kalidat di bichan ku nos isla tin pa ofresé. Pa e motibu aki, Aruba Reef Care Foundation anualmente ta invitá pueblo di Aruba pa bin huntu i duna man pa mantené nos rif i bichnan limpi, pa e por ta unu atraktivo pa nos bishitantenan i nos mes komo lokal. Evento aki ta konosí komo Aruba Reef Care Project, ku e aña aki ta kumpli su di binti aña di eksistensia. E aña aki enfoke no ta únikamente riba e rif, pero tambe ariba e parti di lamá ku ta ménos hundu. Pero na e momentonan aki, den ya e temporadanan aki, bo ta weta ku e refnan ta hopi, pero hopi limpi mes. Ke men, basikamente na unda e dive site, na unda e turista ta bai òf unda hende ta duik, no tin kasi nesesidat di hasi limpiesa. E lugarnan ku nos ta enfoká aki mas ta e loke nos ta yama e lugarnan den seko, e shallow areasnan, einan nos ta enfoká pa mantené e beach limpi, no. Por ehèmpel den Mangel Halto, e beachnan ku unda ku ta wòrdu usá hopi pa públiko, einan nan ta bai snorkel i zòrg pa mantené e lugá limpi. Mester tene na kuenta ku esnan ku ta bishitá e bichnan ku no por kousa daño innesesario na e rif, pero tambe na e bestianan den lamá. Bichnan ku ta semper ora públiko ta bishitá bis, nos ta bai koe kome, koe bebe, e plastic, cups di plastic, saku di plastic, esei nan ta hopi peligroso pa lamá. Mayoria hende sa kaba ku e sak di plastic, foral esun transparente, Ta hopi peligroso pa turtuga pasobra nan ta kere ku ta un jellyfish ta i nan ta kulié i esei nan por sofoká i muri. Ke men e kosa di plástiko ta e lokonan ku bo ta haya mas den fondo di labá, tambe bòternan tambe ta wòrdu hayá, bleki, anyway kosnan ku ta bula ku nos biendo fuerte di Aruba. Ke men nos ta pidi naturalmente públiko un biaha mas pa ki ora ku ta bai bishitá lamá Pa usa menos plástico ta posibel o si bo ta bai mes cu desperdicio cu cosnan cu ta keda como desperdicio deposita nan den un bari cu tapa un bari en todo caso pa nan no of hiba nan cas bek tambe esey ta un otro solucion cu hopi bia tin bia bo ta bai net den un bari enton nan ta yen enton preferibelmente pa bo hiba e cas e ora no. E evento ta tuma lugar dia 20 di sèptèmber 2014 for di ocho ora i mei meinta te ku diesdos or di merdia. Tur hende ta invitá pa tuma lugar i por yama na telefòn 586 0820 òf na 740 0797 i por manda email na arubareefcare@gmail.com i den pasado gruponan familiar i koleganan di trabou a partisipá na evento aki. E enfoke ta pa promové gruponan pa partisipá, entre otro grupo di scouting, iglesia, skol i klupnan di deporte, na unda kada grupo por skohe na kua beach nan kier bai hasi limpi.